Silnik Evolution Evo 33 GX to uniwersalny silnik benzynowy o pojemności 33 cm3 z elektronicznym zapłonem, gaźnikiem typu Valbro oraz tłumikiem typu Pitts. Nabyłem ten silnik już kilka miesięcy temu, a dedykowany on jest specjalnie dla modelu samolotu, który będę montował, składał, ustawiał. Model nazywa się Cirrus SR22T. Zobaczmy teraz, co jest w pudełku. Pudełko jest bardzo ładne, sztywne. Firma Horizont Hobby. Otwieramy. Najpierw widzimy instrukcję obsługi. Nawet jest naklejka. Wszystko jest po angielsku, po francusku, po niemiecku. Zobaczmy, co jest dalej. Tłumik typu Pitts. Aparat zapłonowy. Fajka, cały aparat, przewody. Rurka, przewód do zbiornika paliwa z filtrem. I wyłania się silnik. Ładny, duży, w podwójnej folii. Proszę bardzo. Tu widzimy gaźnik. Świeca zapłonowa. I tu będziemy montować silnik. Silnik jest niedotarty, nowy, dlatego najpierw będę konstruował dechę, na której będę docierał silnik. To tyle na tą chwilę. Pa!